Honale Mme ya tena ntate o mo tena le ka taba hore o ya nwa ntate no ha rate taba tsa majwala o tena ntate no wa tena o tena ka hare ho lelapa lena ke mme ke monga lelapa ke tsia ya lelapa empa a se tsia ya letho o tena lelapa lena la o ya nwa ke tsiritsiri ena ya haisale a go etsa hore lapa la ho lebe monate lebe mofutu bana ba tsebo bona mohlala wena so le soufatsa nthona tsa batho ba catering beke le beke so utswile o catering na beke o forokwa catering ho jwa ka wena ho ja wena ho jwa ka wena ho jwa ho khabelwa ka wena ho etswa ntho tse kaofela o so le equipment ya catering beke le beke o utswile o di sofa tsa catering koro o ya kwana koro ke beke le beke ha o sa phumula ngwana mme o ska etsa ngwana motho skatana ke motho o tswetswe jwalo ka wena ke motho o utlwa bohloko jwalo ka wena ska etsa ngwana motho jwalo ke beha hantle ka Sesotho se matla o ska metsa jwalo ke ngwana motho o ska etsa jwalo nahanela maikutlo a hae o phaphela bosiuna o phaphela bosiwa phapha bosiu bona bona o fela bona re bothotse bo le teng re tla bosia ntse bo le teng hao o ya fitla o ya kena o kena ka ntho tsa go wena o ya kena ke 1 o ya kena ke 2 o ya kena ke 3 o ya kena ngwana mme ke 4 man o tla skatana ke lesela le o leng ka mophumula mona ka lona o phumula mane ka lona o phumula ohle mo rata ska etsa jwalo ka ngwana motho ngwana mme what goes around comes around ere ke phete mantswana sekgowa ke o phaphela jwale what goes around comes around ha ko thetse ko jwetsa nnete ka tsela yo o nkang bophelo ka teng o sa hlomphe ka lapeng lena la hao o sa hlomphe le molekane wa hao o phaphela ntho tse o sa tlamelang hore o di phaphele e tla o tshwara ntho ntso etsa e tla o tshwara ke bona le wena o bela too much o bela lo feta kofi o bela lo feta kofi o bela too much ke o bona ko shebile fela moyeng mona ko sheba ka moya ke o bona o bela haholo mosadi o tella molekane wa hao ska tla bapala ka ntate no ska tla bapala ka ngwanena wa motho ha o tseba haholo hai